BJP klaim bang phu Robinson rong hang inut lu than bang APHLC asong aphan nong no ki jwa puthak puthot areng hu ke sowek abang phu pen lam klar chepi pon ni phai si dongka mukam pen Robinson rong pi nang kapachini pona berta kedam tang ar ni phai inkoira troxiar ni ajwa por malop bitungreng thama constituency hanthor arong along BJP a party along kache rabduna bang phu atum inut lu than bang Robinson rong hang BJP a party aphan non ke bangji surihini rain koira phli aningkan MP election afar man vote kerek piamai kapado ponalo inut BJP claim rapet hijan jersong be aphan kaprek ma tharong ajok areng hu kapasolo bon satame puthot adap BJP claim bang phu Robinson ronghang lapen alang liria sanghua tun chelangsi herangkia mai phapon bangso along inut Robinson ronghang herangkia thengno pen lam thechepak lang pona teng pulotang tik jersong beke mai dobo mahut wangsi alang mithang kangri kangkrang pen wangsi amithang si grab hit pusi jongdam non tang te kumat si ahok ma kichok che puthot non ilitum halapu arenga huki sovek abang phu jersong be pen alam thele arjupon sena ahau lo tema pada hantor PS angkang long VLC meeting do taring kor thoksi aju alang nitum nili phan bang lamvoi nang pila nili phan nang theng the nang chokchi lamvoi nang pila to wai phis tame nang theng the nang chokchi plote nili mehang ta amega bilu lailu amek ta nili mehang amek lo nili pene kangri kang krang benle ki krep benle amek ke du ta kali alang li tum lamvoi na pi bang ke alang li nili phan nang yong lo kangri kang krang ben ke bang si ki krep pene pensi amek du pusi nili phan lamvoi nang pila wai phis ta la ke lam chobai alang li Robinson rong hang pen kaning ye lam ki la pen miji rong pi la tum kaning ye par ke biran sing inti alang li tum kaning ye ke lage lam chobai lage nili reng sove lapen ladak kekle adak ahem buha ke chagwek anini mata nang thegalong lu nili reng gisuki lasi aprang menta nili ke BJP si kem dun bom abang phulu lapen VLC long ta nili aprang ta secretary ki chodun abang lu to wai phis ta nili phan bang pine nang tin ko ama non bang ki nong nu sinang ju thuare ama sinili bang ke BJP pensi usi APHLC long si nilitum da hanthor PS long pusami BJP atum bang nilitum mansenang karbok ason che theklong lo my meeting ke do hut nang ka chubhong nang chuhuri dun pusi nang kipu APHLC atum aphan sita me nitum ke pini arni bang lam klar rada thengnu lam klar same nitum ka chupa klang lo lasi non ahem phuphan same ahok pet pen nang apache thanji phan pusami nilitum dak ahem long nang humria do lasi pu alang li ni penle arjupon iglo nangyo ahok lo BJP tum nili hem si meeting nang do lo lapen sajo ke APHLC tum bange avi la BJP tum dia si meeting do lo amat kopia la ma che tonte penu ne ama si bohong du amat nili bangke alam the ba la anchini dun de meeting do vek nili hem lo malo nili lo hem phuke also bang areng sulubon dan cholo nili ni ke to tangte puthot next dam thulo nang tangte ahok ma chubai ma karbis kabeda chini holo 27 ajo nitum APHLC a party bhansi mai nang ki fridun pusi niltum han nang ki BJP atumba klembang pu bang phi dak ke klembang pu bang phi ali dar tum niltum APHLC bhansi nai koi bon sitame ahok pet alamang ke rata hong jai long nitum kapaklar kang tung ji bake nilitum APHLC tum ke totally no hok amai meeting bona nitum ke fridun de lage amit hang atum matsi dak my meeting VLC latum chingki ching by my meeting padulo senar hem se my meeting ta padulo bon same amit hang a party hi jansi chutorko sai lorhal bang so jo chichok chi theng pen pu sami alang litum hijana party si kachobhong churi bang do koklo pen pustami aron aptang pen si bang ke nangge thanang ke mum penak nani chubhong duno churi duno poke nituman nang toite apot
nil tuman ke nongno nang ke ju bang ke kroi kre ni tum ke totally si chubhong dun de kata ing sam jin pen si ni tum ke kache song dun pot ni tum ke totally chubhong dun de ako ka chubhong mata ning hang he lapen bangso niphai inkoira troxia jo BJP atum mai ke do dampen ahem phuvek satame thekdun longlor lo lapen inu jersong beke kangri kangkrang pen le kewang takali lake jersong be aphan ke thengvek ingbai phit dat pusi ahem phu atum pen satame lam klar pipon lapen puthot bangso pherangkia mai kang ni pona hol ahut isi kaningje pondo thulang bithung rengthama constituency along arong alongke BJP klembang phuatumle kaheno kali lapen mai meeting along ke do hut satame BJP atumle katum pradun kali lake nilitum BJP atum mai dolo pulotangte APHLC party atum si nongno nangke jodun pusi BJP klembang phu robison ronghang ahin pen than pon tangte lake nangli tum hawar ara tum si chinilo lapen nangli tum le ingsai on ignon pusi APHLC party along klembang phu roton terang pen than pachini pon athe nangli tum ta chini pame